Horas madihita sa luhutna. Di hamu kamanami dohot inanami manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangan di bagasa tikyon ima na di enet sian Evangelium Matius bidu 20 mamuka sian ayat 20 rodi ayat 20 laus trupukodo nagabe epistel tu minggu pasapuluhon dung Trinitatis di tanggal 2 Agustus 2020 sada. Hujahama dihita songonoma hatani Tuhata. Marjiama hamu siboto surat dohot parise hamu pangaci. Ai di parsapulu hamu duaka suasuanan na mekmet. Alai tading do akapati na umaul libai kamu. Songon hati goran para sini rohau dohot haburjuon. Siulau do nasadaon alai unang ma tading nasadaan. Hamu partugi nama pitung. Di pasisi hamu do rongit. Alai ia gaja di budut tamudo. Marjea mahamu siboto surat doho parise hamu pangaci. Ai di payas samudo panginuman dohot makuk sia duru. Hape marisi padubu do dohot pargado buson. Eho parise nama pitung. Parbagasan ni panginumani majolo payas. Asagabi ias nang duruna. Marjea mahamu siboto surat doho parise hamu pangaci. Ai sumadu hamu tu tanoman na hinapur. Akan nadinggan berengo siad duru. Hape marisi huli-huli ni namate doho nasa narotak. Tongos songoni hamu. Tigor hamu nian ideon ni halak siad duru. Alayang gudi bagasan. Guk pangaciod do hamu doho naso uhum. Ima hata ni Tuhata. Di hamu kadongan sahapor siaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Ahadulah ning mabahin asa songoni muruk ni Jesus tu akasiboto surat doho parise. Pola di pajia-jia Jesus nasida. Didok nasida pangasi orang-orang munafik. Jala molo tabereng di bagasa trupuki khususnya di bidu 20 tuluon pola adong 2 hali jupahita hata marjea di bidu 20 tuluon. Hamu kadongan hirana sumungkid do murukan ni Jesus nasida anggo suadong alasanna. Pasti do adong sibus sirina. Alani tauji majolo majahasian ayat tulu di bidu 20 tuluon. Didok disi ope ula jala raduti hamu masa sudi na pinudahon nasida tu hamu. Alai unang matiru hamu ia pabahenan nasida. Ai naripe mamudai do nasida soadong diulahon. Sebab itu turutilah dan lakukanlah segala sesuatu yang mereka ajarkan kepadamu. Tetapi janganlah kamu turuti perbuatan-perbuatan mereka. Karena mereka mengajarkannya tetapi tidak melakukannya. Totu nanidok ni Jesus dison ima aka siboto surat dohot parisei. Jala ima di paingoto Jesus tuaka natoropi dohot tuaka sisianna. Mereka mengajarkannya tetapi tidak melakukannya. Molosongono do wajar do tong muruk Jesus tu nasida. Mamudai di boto hape mangulahon na pinudahon nai dang rana sida. Itulah ahli-ahli Taurat. Itulah orang Farisi. Jala laus omma tipe-tipe ni jolmana munafik mangihuto Jesus. Omma tipe ni akapangatsi. Hamu kadongan
Memang dalam hal mangaraduti dohot menghafal akka ayat-ayat na tersurat di Bibeli si boto suratoddo jagoan. Ido asa didok na sida ahli Taurat manang si boto surat. Ay sudi di boto na tersurati. Sada titik manang sada mape dangadong na lewat. Dalam hal itu jangan pernah memandang rendah para ahli Taurat. Mereka itu lebih dari rata-rata kita. Mereka amat serius dengan ajaran agama. Apapun yang tertulis dalam kitab suci dihafal semuanya. Bahkan ditambahi nasida dope muse dohot akka aturan-aturan manang hukum-hukum ciptaan mereka sendiri. Artinya apa? Artinya selain ke-10 hukum Taurat itu masih ada kurang lebih 500 sampai 600 hukum ciptaan mereka sendiri. Pola terbeban nasida alanyaka aturan nabi nain nasida sendiri. Hamu kadongan sahapor siaon siat cara paruga moon ni halak parise doho si boto suraton gabe diduk Yesus manasida pangaci. Jala ciri-ciri ni pangasi ima uli idau diduru. Alai yang di bagasan busuk do. Ciri-ciri ni pangasi songon nanidok na digijang nak kiningani. Diradu tido aka sia-sia ni hatai. Diradu tido sudi na tersurat di Bibeli, di kitab suci i. Alai danga donganggo di pangulau. Bagi Yesus itu munafik. Idu asa dipertudus Yesus nasida tu tanoman na hinapur, kuburan yang dilabur putih. Sebelah luarnya memang tampak bersih, tetapi dalamnya ya tentu penuh dengan tulang belulang dan berbagai jenis kotoran. Asa taboto sauli-uli ni kuburan anggo dibagasa daholak kuli-huli do. Tabereng dua kata na ditapanulian, na dituba dohot akan na disamusiranate. Macai uli do ideaon, si pata umuli siya jabu ni namangulu. Alay manang bohape uli ni akatabaki dohot akka hinabor ni namate. Anggo dibagasan daholan namate do. Yesoy holan huli-huli, bahkan mungkin dangadong bemaningaha, daholat tano. Jadi orang munafik itu ya begitu, sibuk mengurusi bagian luarnya, bagian kulitnya, tetapi bagian dalamnya mereka tidak peduli. Pokoknya agamisme idao siya duru. Hape holat dibuka baju-baju na pinakkenai tarida maslina. Hama kadongan sahapor siaon, marhiti turpukon, pinomat adong manang napiga, nanaing sirinu konota, jala na dilubahu Jesus. Tuak kasisiani, tuak kanatoropi, bahkan tuhita di bagasat tikion. Na parjulu nanaing dohonon na hati-hati dengan parisi isme. Molo didok isme berarti sipatate, pangalaho. Boha, taga mo doju pakita pangalaho si songono di partikiano. Farisi ismei. Molo au madok. Adong. Tabuat majolo contoh na rupani. Contoh na sederhana don. Ringgas do ibana majujui dongan na samar minggu. Hape ibana sohia didigi gereja. Majujui dohok mamunai dongan na saringgas mula-ulaon. Hape ibana soina magruba ni uluna losok na sumalin. Alay majujui halak karejo luar biasa. Dus maraut tu agen mobil na di terminaliate. Jakarta, sainin na. Hape ibana sohiatu Jakarta. Medan. Nina di Pulau Gadung manang di Rawamangunan. Hape ibana sohiatu Medan. Holan na majujui halak do ibana. Holan na patara tuara halak tu tujuan na do ibana. Napadua hon hati-hati dengan kemunafikan. Munafik muka nabi pikiran kotorate. Halak na munafikon manang pangaci dus do dohot kursi manang sofa.
Jadi tanpa mengurangi tudusan Nabi ni Yesus nakidisi, mulota pertudus muse akka halak pangacion manang na munafikon, songon kursi manang sofa na dijabutai. Mulota bongkar sofai idauta ma asli na songod dia dibugasa. Olo do akka kay lap di bahay disi, akka kay nasuhasea be, nasumarguna. Ia soy akka serbuk-serbuk manang bekas ni pangotoman ni hawi. Hape yang gudiduru soy na maulina. Jala pola do tatuhuri macayarga. Hape holat tabongkar, ba tabereng ma asli na songod dia. Songoni mahalak na munafik, diduru do macay uli idaw. Ala yang gudi bagasan tung hajahatod do. Anggo siapa buah-buanan yan di kitab suci na isoy nama. Sorat ibana idaw. Pahian na pesongoni, hira na suarong birupani dosa di ibana. Sa hira manusia suci tanpa nudama. Hape pangalahona si picangon. Jut tergasip jolma ala ni pangalahona. Enggak sesuai cara dia berpakaian sesuai dengan agamanya. Dohot akapabahenanna, dohot pangalahona si ganupari. Arong do postingan di media sosial na perpudion jinaha. Justru orang-orang yang ahli agama itulah yang susah diajar. Ima moludak salau kurang-kurang lebih songoni marupani pesanna. Katoko-toko agama. Hama kadongan sahapur siaun, gabi ni ingot tiki kuliah na baru di STTH KBPB Matang Siantar. Adong dosian akadongan mahasiswai na ringga satu perpustakaan. Jala sipata marjam-jam di simat jahaya ke bukui. Jala dung mulak siani dipijam dope muse aka buku sian perpustakaan ni. Jala dibuam itu kamarna. Ditiki nama buah ni sapi sosia sipata di tangan nai ala ni gudang ni buku na binuan nai. Hape dung dapat ujian jala keluar menilai nilai ni ibana mana tumo. Bahkan ikom mengulang muse ibana. Remek maraguar nyon nuai ngate. Taringok na maju ya kamang. Hamu kadongan tang di halomoho Yesus parugamoon si songoni. Iman yang dikehendaki Yesus adalah iman di mana pengetahuan tentang agama itu selaras dengan tindakan. Saurdut parbinotoan taringot tu aka ajaran nadianu nai nadianuti tu pabahenanna. Unak songon hatani dia te, lain di bibir lain di hati. Nato inna muse, no action, talk only. Holak kata, imamolo hata batana. Unang adong namar sandiwara, manang main sinetron ate. Ay sipata, tang binoto ala ni akka pengaruh ni sinetron nuaing, ala paguda kumanoton sinetron, jadi gabi terbuat-buat di kehidupan nyata rupanya. Gabi jut-jut saya songon namar sandiwara. Patut do ido akan na tua-tuai tikido pak soi nama labokna. Alai duk tudal bah dang binoto be songo bebiak mai ban. O berita mardonga puda maju. Hiama di sadetiki topet menjelang hari Natal. Berbeda bulat mah. Ama dohot ina di sada keluarga. Pola marsidang kuran na sida dijewi. Terbigi itu luar mal latang-latang akka piring dohot akka sedok di parreok kobi. Urua nga lempar lembing lempar cakram. Nasida na dua dijewi. Sian na sopamotuan nasida kebetulan roh kunjunga padita tu jabu nasida. Jadi sian nadau ngase dibigi paditai. Bah, ay songon nama latang-latang di jabuan narohana. Di ngok paditai memang terpilih nasida na dua sebagai
anggota pemain drama di Natal na nengro. Ana latihan dorai na rohani padite. Itu rucum mardalan. Saha marupan itu jabu ituk tu ma. Ijabu dohamu dijabu. Ibu kamatai majabui. Diberek padite buti enak imal latang-latang do. Alai songon na labu dubuhini amaton na rohani padite. Horas ina marupani. Bahoras amak padita. Roma padite maddo. Horas matutu. Idea inata ina. Oh ida burdo amang. Ida burdo ina. Ma. Ropat dita. So ina malabo na maju inate. Jale inate petok soni. Iya pa. HP hidup ina sida merbedai rupani. Nalabohan marmami papi mana sida. Padite lam longang. Ya sudahlah. Narohana. Jadi duk saya di pasah padita si pasahaton na dikunjungani mulak may bana. Danga pala daw dupi ibigay padita mamusi malatang-latang. Ijawi. Ido rohani padita ya adun wahangon na rohana. Hape na merbeda ido na sida. Horoha batik kiro padita ba sahira ronde pertama lanjut mamusi itu ronde kedua. Hamak kadongan sahapur siaun. Holan berita mardonga pude duyate. Atik bohado gudang akka ngulu si songoni. Ngulu na berpura-pura. Ngulu na munafik. Diduru idau si songon na lemes-lemes. Hape dibugasan. Soina majahat. Hamak kadongan sahapur siaun, agama yang dikehendaki Yesus adalah agama yang berbuat, agama yang bertindak, bukan agama hafalan ayat-ayat suci saja. Tuk pediboto patorakos sian kitab Kejadian sahatu kitab Wahyu, anggo sarong do pabahena tuahame. Bui rupani di pato orang, sian sedemusa sahatu pangukapon. Alai pangalahona, pabahenana, dohok nguluna, dak sarobang tu pangaradutisa di hatai. Asa songon nanido ni si Jakubusido, hapur siaunipe songonido, anggo suadok pangulaw na naung mate do hadirion na. Jadi iman dan perbuatan, iman dan tindakan itu sejalan ikorap do ibana. Namate do hapur siaun molodang adok pabahena. Jadi nang didok ibana parugamo, nang didok ibana ahli agama, nang didok ibana tokoh agama. Pabahenan naido, perbuatan nasiganu pari ido, tindakan nasiganu pari ido, menilai jala patuduhon ibana, isi do ibana sasitona. Alaning hudok nak kiningan ikon hati-hati hita dia kemunafikan. Hati-hati hita di farisiisme. Bui do pangalahui dakola di halak Kristen. Ati bohado maasai diaka parugamo na asing. Alania kamang dohot tamuinang. Sai tapahobar ma parsitutuota mangaraduti akan atar suratih. Karena tersurat di hatan itu hatai. Tu pabahenan dohot tu pangalahota. Asa dihalomohot tu hatta nguluta. Amin martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan. Dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulahota. Asa ngulu na huanguluho kamyon. Ngulu na hinalomohonmo. Marhiti Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.